Hara ɓernde an nden ɓutti. Jooni sa anndi ko soobee woni, ko soobee woni, jonnu mo numéro téléphone an on, o noddana, min kam mi hollindira mo e baaben an. Si ko soobee woni, min kadi ko soobee mi woni, mi lanndotaako hay photo makko min. Awa, awa, awa. Albarka buy, mi weltike. Ye. Hara mi yiyay nde ñalaande. Hara nde ñalaande hewtanay lan min kadi. Nene, nene, mi maayi wona. Nene, mi maayi wona. Ɗum ɗo pampi pande. Ɗum ɗo pampi pande. Lekki ki ka laptaani fus alaa e nafude ɗum ɗo. Mi yiyaali puttere ko ki oɗo lekki nafi. Accu ɓa aɗa anndi feetinde lan. Nene, mi maayi wona. Nene, mi maayi wona. Jooni wonaa an woni mayde, ko min. Ko min woni e mayde. Nene, mi maayi wona. Nene, mi maayi wona. Nene, mi maayi wona. Hey, na woni mayde ko min. Taw si na tallallake kun boobon kun hawkuɗaa woni e ma. Hi? Taariire. Nene, mi maayi wona. Fattu ɓale. Mi wolanaano ma ya wonna si ko an heɓini yo jiwo. Hi? Ne. Ko mbo woni annda garanke dongo e koddi mun ndi. O woluno. O woluno, o wi'i wo si ko an heɓini ɓiɗɗo makko on, a reeday haa maaya. Mi wola. Ey, ko mi heɓi. Mi lanndino ma sina boobo ma, wiɗa lan wana. A warii lan. A warii lan, Amadou. Amadou, a warii lan. Kono mi seedirta e ɗum ɗo. Kono ɓuuɓol no waɗi on joyi ga. No waɗi men. Min ga no ɓuuɓi jenñi, no ɓuuɓi moƴƴa no. No ɓuuɓi kono ga no foti moƴƴa no. Ga no foti. Awa gasi. Aray baaba en. Kono yewtirɗen non hanki. Jiwo mon on o welii lan fota. Ya. E kadi on anndi on tigi ka gollata ɗon. On anndi enen worɓe ɓen fayda ɓe hikkiniima yeeso o. Si tawi sonnaajo no ɓaawo ma. Voilà, si sonnaajo no ɓaawo ma. Few, ɗum ɗon ka golle janji hannde. Tawi sonnaaɓe ngaya to ngayay on tigi ɗumanaytaako few, few. Awa, ko ɗum non mi faala. Sagan e waɗa e kisan kisan. Menen ɗo kadi, ko tongi kon fof ko onon tongi. Ɗum min tongata, parce que ɗo ni ka mi woni ton. Ko goreejo an on, Moodi Kajjatu. Ko goreejo an, ko on min acci ton. Ko on ɓa Alla waɗi o tawi miɗo hawji ko fof ke wonira kisan kisan. Min mo jooni kanko yo won ton, mi wata adude fof. Ɗum wona e yano. Mi ardi e Kajjatu ɓeyngu makko. Jooni mi faala yo waɗu kisan, min kadi miɗo hawji. Awa gasi menen ɗo kadi, ɓay hanki on ari, ko mi fotti ko foti ɗo mi haalanno musidal ngal. E juwaaɓe an ɓe mi haalanii ɓe. Jooni ɗo, ko tongi kon ɗo fof, ko argol mawɓe mon ɓen. Mawɓe mon ɓen arii jooni, hayay ka junngo mon ñaamo woni. Ɓay ɗon anndi ko selini dewgal ngal, ko mo ko baa ɓen jooɗotoo huma dewgal ngal. Goɗɗo e goɗɗo tuwata fottude ka laawol to, ɓen no ɓe jommbindiri. Haya ɗo jooni, ko ɗum ɗon tongi. Si ɓen ɗon arii hannde, on inni ko janngo faaɗo waɗde peeya on, e waɗe peeya on janngo. Min men gaynino yewde fii ɓen ɗon, ɓen faamondirii fof. Ɓen ɗon no woni prêt, ɓe fow ɓe wi'i lan, kamɓe ko mi hikko tun yeeso mi ara. Si tawi men en faamondiri, ko heddii kon haray lanni. Si Allaahu lanɗo ndin jaɓi, baaben kadi ɗo sous-préfet, gila ɓe mitaa ɗo, ɓe addaa ɗo, accu hakke yan jaari men. Awa. Mi sikkaa sous-préfet hikkanto lan ko moƴƴanaa lan. Awa. Haray ko mawɓe ɓen habba. Si mawɓe ɓen arii jooni, haray ko sagu ko tooli. Awa. Awa. Jiwo on kadi, yo on anndi ne tawi goɗɗo alaa ella. Kono ko wayde ɗo mo kala mari ella muɗum on. Haray wonaa dow fii mo mari ella fanɗutuɗo, wonno ella ɓurtuɗo. Ko ella ko jamaa on fof mari kon, haray ko ɗum ƴetti mo mari ella. Problème alaa. Haray ɓay ɗon hannde kadi wonaa mi woni yaade jooɗoyo, ko kanko. Hanki jemma on fof meɗen yewtude goy. Kono ɓay kadi mo ɗo, kanko tigi o tentinantoya yeeso mon ɗo. Kuyaymatu, Kuyaymatu baaba, ko honno? Hiɗa yiɗi? Welammi. Welammi fota. Ko ɗum ɗo, hannde, hannde, jiwo e suka si yewti, minen mawɓe koye men ƴuwti ɓaawo. Awa.